Los tom no. Tsis tau. Kuv thaij tau. Kuv tuav thaij koj, koj tuav koj mam thaij kuv. Mus lawm nrad hav es hais lus. Hnub no yog lub 8 hli ntuj vas thib 5 os, xyoo 2020 nawb. Puas tas wb tsis thaij nrov li. Es hnub no kuv tus me phooj ywg zoo wb tuaj thaij duab puag pem wb daim teb no. Es no uas wb ob tug hlub mus hauj lwm tag lawm os. Es nkawd tsis nrog wb tuaj, wb ob leeg xwb tuaj tau kho siab kawg nkaus li thiab os cov me phooj ywg. Txav kev. Es no uas kuv tus me phooj ywg wb ces hnub ci ci ces wb thaij tau zoo nkaus li wb hnyav hnyav xwb wb tsis haib li na. Haib kawg. Es laus laus lawm ces lam thaij li no lwm hnub thiaj tau saib xwb os. Haib tshaj plaws. Laus lawm ces thaij tau tsis haib li. Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi os? Kuv yog nkauj Hmoob xeem Tsab os. Los es koj nyob lub nroog twg na? Kuv nyob lub nroog Wisconsin os. Los. Es koj. Zoo siab os. Thaij cia lwm hnub es wb laus laus wb thiaj tau saib. Ua li ntawd kiag. Pom zoo tshaj plaws. Koj tsis thaij cia nyob nyob es laus laus es wb thiaj tau coj mus saib os kuv tus me phooj ywg zoo. Hnub no koj zoo nkauj kawg li os. Cas puas tas. Ua tsaug li, lub fais los txog pem los. Siab qhov hnub no wb ob tug me txiv tsis nrog wb tuaj na, wb ob tug me txiv mus hauj lwm tas lawm. Tsis nrog wb tuaj es ua rau wb kho siab kawg thiab. Ib ntsis koj hais ib txoj kwv txhiaj wb mloog na. Txoj kwv txhiaj. Ok, koj nab thaij kuv, ces koj ho thaij kuv es nws. Laus laus lawm wb tau coj mus saib na. Yog kawg. Maj mam tig xwb. Nyob zoo os kuv tus me phooj ywg. Nyob zoo os, hnub no kuv tus phooj ywg wb tuaj thaij video cia lawm, rau qhov ntev ntev wb tsis thaij lawm ces wb thaij ua ke. Thaij nam koj muab ntsis tsau yog. Lub hnub tsuas zoo wb, no qab nyob zoo sib ncaim thiab. Koj lub npe hu li cas os? Kuv hu ua Paj. Koj hu Paj no los xeem Lauj los? Zoo kawg nkaus li os. Hnub no zoo siab wb sib yaum tuaj thaij duab, tu siab ntau qhov tias wb ob tug txiv tsis nrog wb tuaj yuav. Yog wb ob tug phaj ej nrog wb tuaj no ntshe yuav haib tshaj qhov no thiab os yom. Zoo nkauj tiag tiag li lauj. Zoo nkauj tiag tiag li os. Kuv tus me phooj ywg ces zoo nkauj cuag nkaus tus me nas ej xwb os. Zoo nkaus li tus me nas ej Maiv Puv os, nyuam qhuav yog muaj 15 xyoos xwb. Haib tiag tiag li na. Haib kawg li os. Lwm xyoo wb mam tuaj thaij dua thiab. Lwm xyoo wb mam tuaj thaij dua thiab nawb. Thaij ob hnub wb los laus wb thiaj tau muab tso rau wb cov me saib os. Muab txawb rau pem kom tig los nram wb no. Kom koj los nram no wb ob leeg nyob. Muab lub koob thaij tig los nram no, tsis tig lub fej los nram no. Dej tig li, tig rov sab tod. Tsis yog, tig li koj. Los ob leeg hais lus. Puas ncaj wb mas? Ncaj wb. Haj tsis ncaj los kav liam. Wb thaij movie cia saib lwm hnub wb los laus wb thiaj tau saib. No yog kuv, wb yog best friend. Wb twb sib paub puag xyoo 96 los na. Wb yog phooj ywg zoo heev. Wb twb sib paub puag xyoo 96 los wb yeej ua phooj ywg los txog hnub no wb yeej sib hlub mus dab tsi, mus tua qaib tua npua los wb yeej ua ke mus thiab mus ua teb los wb yeej ua ke mus yom. Wb yuav nyob no tsoom kuaj thaum ib tug tsov. Tsis mos wb mas tseem nyob ntev ntev os kuv tus phooj ywg. Ok, li ntawd zoo siab hnub no wb tau tuaj ua ke. Zoo siab hnub no wb tau thaij duab ua ke os. Tso puas txaus ntshai, yog tias txaus ntshai no yuav muab lwv.